Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually. In the name of Jesus, a thar in nan cungah daihnak tlung ṭhan ko seh. Chawva lei in nan herhmi chawva hmu hram ko. Rian a hngakmi hna nih rian hmu hram ko. Taksa lei dam lomi hna nih damnak hmu ṭhan ko. Thlarau lei in thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan ko. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tu zanlei zong kannih hi Canada ram in zanlei nazi pakhat le minute pahra tling ṭhuahmah Saturday a si tu zanlei hi. Cun ni thla hi October ninga a si tu ni hi Chin Hill Song Ministry of Canada thlanga ka rak kal bak si. Hi thlanga chungah hin Pathian bia kan thlahmi tu hi hour zakhat leng ka thlah. Video hi tu hi 76 hrawng YouTube ah ka thlah i a tlik ning a rang taktak. Cucu Thiang Thlarau lamhruainak Pathian nih a dih cangmi ministry kha rian a kan fial i kan tuah cuahmah i a dih ciami kha amah nih a kan bawmh i a tling thluahmah kan kal thluahmah ko. Thachiat ding um lo, amah sunparnak ca si ko seh. Ok, tuni zong hi kan Pathian a thar min thangṭhat si ko seh. Hohmanh a zaw fak lomi kan um lo, dam lonak he kan um dih. Taksa dam lonak si lo, thluak lei in kan re thei te, rianṭuannak ah kan re thei, thinlung ah boyfriend cungah, girlfriend cungah, va le nupi le fale cungah ahohmanh kha taksa lawng si lo damnak dam lonak hi um dihmi kan si caah cucu cu kan Laimi ca tu hi healing school kan ti tu hi part 1 in tuni zong part 9 kan rak chim ṭhan lai i tuni hi kan part 9 chim dingmi hi healing by long distance ka ti i a lang patlang i damnak te mit hmuh lo i damnak hi ka zawn in thla kan cam i Australia mi nan rak dam zuet nan dam Laitlang nan dam ti bantuk kha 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 kan Bible chung a um bakmi si caah kan Pathian nih a lang patlang bak an damter hna. Jesuh nih a lang bak an damter hna. Zultu hna nih a lang bak an damter hna. Cu a damtertu cu Pathian le Jesuh le Thiang Thlarau le vancungmi khan si ko kan nih kan si lo. Cucucu tuni hi pa tu nai ah kan rak kal lai. Zeitindah a lang patlang in an dam? Zeitindah an damter hna te? Zei paoh khan action ti a tuahtu zong action, a zawmi hna zong kha action peng, action mi cawlcanghnak tangah healing school timi damnak a kan pek cangmi hi action loin elak lo nga lo cu action di kha si. Cucucu part 9 kan rak kal lai. Part 10 hi dam te um cun thaizing hi dih kai zuam le part 10 kha closing ka rak tuah lai i part 1 in part 9 tiang ka kalmi 12 hour i kha a ṭhami tete ponh tete kha te part 1 ah zei pon dah ka chim 2 ah zeidah 3 ah ponh zeidah timi kha ka rak khomh dih lai i mah kha hmun khat ah thaizing hi kan Sunday si kan nih Sunday zingka ah lim khawh ka rak zuam lai. Ok, cutin sila tu hi a lang patlang damnak kan kal ding mi si kan Bible zoh ding mi hi pahra se tam lo nazi pakhat hlan ah kan lim lai tuan te kan lim lai. Hi healing by long distance a lang patlang damnak ah hin ka thinlung chungah Thiang Thlarau ti khawh Pathian Thlarau nih ti khawh te thlacamnak a lang patlang an tuah ding a ka fial caah thlacamnak kan rak tuah lai. Atu hi 2 3 minute a lang patlang dammi hna kha sawt kha ding ka rak chim lai le mah cu ka dih cun a lang patlang in nan zawtnak cio khan nan rak i tawngh lai. Na pi a dam lonak na theih, na nu a dam lonak na theih, na pu a dam lonak na theih, hmun khat ah nan um ṭi lo. Na va dam lo, na nupi a dam lo, na fa an dam lo, hmun khat ah nan um ṭi lo. Kha pawl ca zong khan nangmah lawng si loin mah kha na family na theihmi na hawikom ca tiang khan an dam lonak na theihnak hmanh na rak i tawngh la. Hi kei nih ka hin Pathian bia ka rak thlah la. Chim ah ka ting teng ka chim lai, tuah ah ka ting teng kan rak tuah le cuti a lang patlang in thlacamnak hramthawk kan rak tuah hmasat lai i a lai matlak khan thlacamnak kan kal khawh in. a langpatlang dammi hna pawl damnak tuahnak kong kha kan kal lai i kan donghnak ah atu hramthawk kan tuah bantuk khan thlacamnak long distance in kan tuah ṭhan hna lai. A hram tuzan hi pakhat he pahnih in ti thlacamnak kan rak tuah hna lai i pakhatnak na rak i tel rak tel cun pahnihnak in ai tel man sin rak tel te. Cun mah hi YouTube ah ka chiah lai caah khan YouTube ah khan rak zoh khawh peng a si lai caah takha khan YouTube i zoh khawh ding zong ka rak chiah lai. Khi Mirang kan hawile ministry tli mi hna khi online in hi bantukin a dammi an tam tuk. Zeicah an zumh? Zeicah kan Pathian hi a lang patlang in damtertu si. Biakinn lawng ah um lo. Bible na rel lawng ah an neih lo. Thla na cam lawng ah na sinah um lo. A zungzal in ummi si cu thlacamnak voihnih kan rak tuah te la ti kha a rak ka dawimi hna pawl kha ti ka van theihternak ka van tuah. Tuni healing by long distance mui hmuh loin a lang in damnak kong part 9 ah a kan hruaitu dingah Isaiah 57 a hme 19 lamnai i a ummi he lamhla ti a ummi he an dihlak in dam ka damter dih hna lai ti. Who said that? God said that. The Lord said that. Kan Pathian nih lamnai i ummi he lamhla te ummi he ka damter dih hna lai ti. Chim duhmi cu kan Pathian kha lamnai i thla na cam lio lawng mi damtertu si lo. A lang patlang in a lang patlang lamhlatpi zong ka um ti caah long distance kan damter khawh hna ti kha a chim duhmi si. Hika zawn Mirang ah peace, peace to those far and near, say the Lord, and I will heal them all ti. Cucaah lamnai e ummi he lamhlat e ummi he kan damter hna lai ti. Kan Pathian hi damtertu si. Jesuh hi damtertu si. Thiang Thlarau hi damtertu si. Vancungmi hi damtertu an si. Kannih hi damtertu kan si lo. Nawl an kan pekmi kan nawl ngeihnak hman chim. Nan i fiannak hnga dingah kan in chimh hna. Zeitindah damnak kan lak la um ciami hi, zeitindah damnak um ciami hi kan hngal la ti an chimtu hna lungfiang tein kan chimtu hna kan si. Cun khatalei chim ahcun nan zumhnak hnga ding caah Jesuh nih miracle a tuah kho lo a chuahnak khua ah zeicah a zum lomi an si, an zum lo Jesuh kha. A pa kan theih, a nu kan theih, an ti sawh men i an zum lo an khua nih. Cucaah kei hna tu hi Canada ka um i tihin atu hi thlanga chung zarchiar vai hnih pathum Bible study ka tuah kanmah Canada ram in ahohmanh ṭanhtu thapetu ka nei lo zeicah ka, ka, ka ram si cu. Jesuh man kha a umnak khua hohmanh nih an ṭanh lo, an zum lo, a pa kan theih, a nu kan theih, a far le kan theih ti ti ka ca khan kha pawl ah khan buai ding si lo. Pathian nih tuah timi tuah, chim timi te chim kha mah kha a ṭha bik ko. Ka dang zong nan tong cio lai, evangelist te nan si, a pastor te nan si, ministry neimi te nanmah khua nan chuahnak ah Jesuh hmanh nih khan miracle a tuah khawh lo ca khan te kha pawl kha cu va khiar cio hlah u, kei zong khiar ve lo. Cucaah tu hi hika zawn ah hin te cun a tang pakhat Luke 17 11 19 ah hin a bawmtu dingah an va kal pah ah lampi ah cun an va thiang dih te. Hina hi thinghmui pahra khan si. Khua pakhat ah Jesuh cu khua le tlawmpal rak lut cu thinghmui pahra kha an rak um. Pakhat si lo pahra bak. Cu hmanh cu an i neih hna lo. A cathiang na van rel ah rak rel ti lo Luk 17 11 19 karlak kha. Jesuh cu cuka khua cu a rak pial pah i a lang patlang thinghmui pahra nih khan an auh. Nazareth Jesuh Khrih kan damter an ti. A lang patlang in a hei auh hna i okay cuti si ahcun tlangbawi sinah va kal u law rak in zoh hna seh ti. Nawl ngai tein tlangbawi sin zoh ding in an kal ti. Cucaah scripture nih Bible nih a kan a record ning bak ah Mirang zong ah zeikip ṭhan si lo kan Lai zong ah ti an va kal pah ah lampi ah an va thiang ti. Mirang zong nih le Lai zong nih le Kawl zong nih le translate kip nih an leh le cucaah an i chawnh man kha a lang patlang an i chawn. Zei can dah kan i hlat mu? An va kal pah pakal lampi ah an dam ko. Mah he kan bawmtu dingah Jesuh nih a lang patlang in a damternak hna te cun kan Pathian nih ka hin Isaiah 57 19 ah cun Jeremiah 23 23 kei cu lamnai le lamhla ti lamnai te lawng ummi Pathian maw ka si te. lam hlat pi zong kum lo mu te chim duhmi cu lam nai lam hlat an za te bakin I will heal them all ti ko kan damter khawh na la ti. Cucaah cun ka zawn hin thlacamnak a tang Bible kan rak kal hlan te ah thlacamnak ti khawh te nawl peknak ti khawh te alang patlang in kan Pathian healing a tuahmi damnak petu taksa damnak lawng si lo thinlung re thei tuk nan si na thinlung rak tawng a thluak re thei tuk mi lung fak tuk mi ni si maw rak tawng nan zawtnak cio nan retheihnak cio khi te kan rak i tawng hna lai. Cucun thlacamnak 1 minute 2 minute te kan rak nei hna la. Okay, tang hin thlacam kan kal hlan te pahnih hrawng te ka van kal ta na. Tuzan lei kan kal ding mi long distance in a dam mi hna ka hin pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, minung pakua kan hmuh hna. A tang cem action ka ti, an action ti a tu atu zong action, a dam mi hna zong an action i 129 hi long distance i a dam mi hna la tu atu khan si. Pakhatnak Second King 5:9, Naaman and Elisa. Naaman thinghmui pa kha a lang patlang bak in a dam. Ani nih cun ka kal lai i Elisa nih a kut a ka chuan lai i a Pathian sin a thla cam lai i a ka damter rua tin ruah. Nemmam cu long distance in damnak hmun ah nawl ngeihnak a cawnpiak i Jordan tiva vei srin vai hnim lo na dam la ti. A kal maw? A kal lo. Asinain hnu ahcun a va kal i vei sarih vai hnim i dam. I kha khan zei can dek long distance an si hnga a tuahtertu pa Elisa le Naaman khi te. Cucaah Biakam Hlun zongah khan profet hna nih khan a lang patlang in damnak khan rak tuah. Elisa kha a damtertu si lo, a damtertu cu kan Pathian kha si ko. A damtertu cu Thiang Thlarau kha si ko. A damtertu cu Jesuh Thlarau kha si ko. Okay, ka ponh te kha van tlai hna si. Pahnihnak na number 21:6, Moses nih dar rul a tar. Kha Israel pawl cu Pathian thinhannak tong i rul a thlah a cuk hna. Moses sin ah thla kan campiak an ti, thla campiak hna i an dam rua la ting kan ruah. Thlacamnak in kan Pathian damnak pe duh hna lo. Dar rul a tar ter i cu dar rul a zohmi cu a lang patlang in kha, kha dar rul kha zei can in dah kan hmuh khawh hnga ti. Kar 20, kar 15 zong an hmuh khawh men la cu a zohmi pawl nih an dam ko. A lang patlang bak an dam kha long distance damnak si fiang tuk. Moses te thla campiak hna an dam lo. Thla campiak hna ti um bak kan rel te la. Thlacamnak in kan Pathian nih a caan a damter kan duh lo. Kan Pathian a sinak a ṭhawnnak a lang patlang zong damter khawhmi a sinak kha a ṭhawnnak Pathian sinak kha langhter ai duh caah long distance damter hna kan Pathian nih. Moses kha damtertu si lo, Pathian hi damtertu si. Okay, Biakam Thar lamkaltu 5, 15, 16, Peter Shadow ka ti. Peter kha kha lio ah healing ministry a tehpi tikah a min kha thang tuk i te a busy tuk rua Peter hi ka zawn ai thlacam piak caan kha nei loin luchuan kha nei loin te a rak chuak la le downtown ra la le te a thla pale ni ni cher thla pale khan mizaw kha pah pah in dam hna ti pakhat an mizaw bak kha lamkam an rak chiah hna. Tluk bak cun an busy healing ministry hi. Cucun Peter kha rak ra i a thla pale i a khavarnak paoh kha an dam te, tam tuk an dam te. Cucaah Peter kha damtertu si lo, a chung i ai kenmi damnak Thiang Thlarau ṭhawnnak bak nih khan a damter ko hna cu. Cucaah kan Pathian kha damtertu, Thiang Thlarau kha damtertu, Jesuh Thlarau kha damtertu si. Kanmah kan si lo. Kannih cu a chimtu, a tawngtu te ka nol rih lai. An fiantertu hna, nan zumhnak hnga rian an fialtu hna kan si. A damtertu cu anmah pathum pali khan si ko. Okay, ek 19, 11 Paul a pho ah ka ti. Peter bantukin Paul zong busy tuk dawh si lo. Kal a kal khawh lonak khua kha a phak khawh lo tikah te a po ah a travel te pawl kha te a kut in a hum i thla cam ti khawh te thluachuah pek ti khawh te ma kha kuat hna an rak tong an dam. A po ah bak kha an tongh i an dam ti kha Peter le Paul nih long distance an damternak hna. Okay, ke Johan ngan pakua pakhat 11, a man blind from birth kiti a chuah ka mitcaw pa kha kha tu hi mitcawtnak lei ti kha mit lei nang kha na mitcaw ma caw ve kha tu kha na mit a cawtnak tam tuk. Thil chia na zoh i na zoh lengmang kha mitcaw si cu ka bang na kha video ṭhalo na zoh lengmang kha bang na kha mitcaw si cu. chuahka mitcaw bantuk nan si kha pawl kha. Mi zoh i ṭhatnak hmuh khawh bal lo kha pawl kha mitcaw. Chuahka mitcaw pa zeitin dah Jesuh nih damter ka lawng ti si te nan tlak a lak i a mit aa thuh i Salom tibual ah vai na hmai vai phiat i a va kal i Jesuh an i ṭhen cang. A hmai vai phiah i dam te he rak kir. Kha Jesuh nih lawng ti stem bak in mitcaw ka damter. Jesuh hi damtertu si te thlacamnak kan rak nei lai. Anmah kha damtertu an si. A fiang tuk kanmah kan si lo. Kha na mit a caw ve ko lo maw? Tu ka van chim bantuk let me repeat. Thil ṭha a hmu kho lomi kha mitcaw na zoh le mi ṭhatnak na hmu kho lo kha mitcaw si cu. Video chia chia na zoh lengmang. Movie he na zoh lengmang. Na phone te kan fate na zoh le na mit rawh la lo. Lamhla na hmu kho ti lo, lamnai na hmu kho ti lo kha mitbenh he nai pum. Mitbenh he Bible na rel. Kei cu I don't believe for me. Mitbenh he Bible rel ding kei cu ka zum lo. Kai zum lo keimah ca zeidak nan lawh cio. Kan Pathian bia he a ṭhawngmi si ah mitbenh benh in Bible hna kan rel. Na zum lo cu. Ka hmu kho lo timi nai control ter mi benh nai benh lengmang. Sibawi te mi benh na hau an ti na zumh na le mi benh an pek le mi benh he na zoh lengmang. Is it clear? A fiang tuk. Zeidah na zumh la? Chuahka mitcaw pahnih. Jesuh nih kan damter khawh hna ti nan zum maw ti Bawipa kan in zumh ti nan zumh ning tein va dam u ti kha kha pawl kha na mit benh kha na zumh cu sibawi te na zumh deuh hna cu Pathian bia na zum ti lo cu damnak hi Pathian nih a kan serpiak cang i Jesuh in vailam ah a tlinter cang is here healing part 1 in part 8 tiang 11 hour kan chim cang. Kha cucaah chuahka mitcaw hi Jesuh na lang patlang bangter kha zei bantuk mi ben dah nai ben I don't care. Kan Pathian nih an damter khawh. Jesuh nih an damter khawh. Thiang Thlarau nih an damter khawh. Asitate na zumh hau. Long distance damnak na zumh hau. Zeicah nan khua ka ra rih lo, nan chat ah ka ra rih lo, nan inn ah ka rak lut rih lo. Face to face zong in a lang patlang zong in damter tu khan mah an si ko te ka rak zum masat. Cu hnu thla kan cam la. Nawl kan i pe hna la, rian kan i fial hna la, kan tuah la, nawl kan ngai hna te. Okay, cun a dang paruknak Luke ralbawipa sinum kha te, ralbawipa kha sinum pa zaw Jesuh sinah mi a va thlah hna. An va chawnh ah mah kha va kal ve ṭhan. Kan theih tukmi tuanbia. Nawl pe a lang an ti. Zeicah hi ralbawipa nih hin nawl peknak a lang patlang nih Jesuh nih mi a damter hna ti a rak theih bal. Cu a theihmi cu ka fa zong a lang patlang nawl a pek la damter la ti kha a zumh i Jesuh kha rian a fial a lang patlang in. A damter maw? Damter. Long distance bak na sinum pa kha rak dam ko kha inn ah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cudah damtertu khan mah an si. Jesuh kha si, Thiang Thlarau kha si, vancungmi le kan Pathian kan si te. A dang pakhat, Luke hlei sarih hlei khat kan chim cang. Ṭhen leprosy thinghmui prana kha te. Ramthok ka van chim cang kan tlangtar ah. Rak kan damter an ti. Thla campiak hna lo. A tawng hna lo. Long distance in a lang patlang in damter a duh hna caah tlangbawi hna sin va kal u law rak kan check hna seh ti le an check hna hlan ah lampi an dam. I pakhat lawng kha Jesuh sin va kir pakua kha cun tlau ṭhan te kha pawl kha online ah pakhat pa nih pakua kha an dam hnga lo maw ti hi kan Bible nan dam dih ti ku cu nan dam dih ti ku na zum lo. Too much question chim people. Na relmi tal hi cu zum ko. Baibal leng ummi an chim na zum lo kha a chung ummi tal zum hna si. Cucaah kan Pathian nih a lang patlang in damter an duh. Hmaitonh in na din lengmang mi na dam kho lo kha. Kum hei nih te chuak nu kha a neihchiah vialte ai thlop ti a dam lo. Sibawi te nih damnak an pe kho lo. A Khrihfabu nih damnak an pe kho lo. A family nih damnak an pe kho lo. Jesuh nih mi a damter khawh, a puan an tong i an dam kei zong ka dam ve la ti a zumh bak le a va kal le a va tong i dam ko. Cucaah kan sawmpi hna rak zum long distance damnak hi thlacamnak kan rak nei la te. Mark a ngan 7 25 30 Gentile minu fanu kha te hi nu hi Khrihfa si lo. Ka lei chim cu Buddha si Pathian bia lo mi. Asinain a theihmi um Jesuh nih khuachia ṭhawl hna, mitcaw damter hna, mithi a thawhter hna ti a theihmi kha ka fanu khuachia tuahmi hi a ka ṭhawl piak khawh ve ti a zumhmi a va kal i Jesuh va ton i bia na ruah lengmang kha Jesuh nih bia rua bia rua hnu okay nangmah zumhnak ṭhawng ngai neimi sin na duhmi cu kan tuah piak la ti i a fanu kha cu kar bak ahcun khuachia na rak chuahtak. A lang patlang in Jesuh nih hin khuachia ṭhawl hna. Kan Pathian nih a lang patlang a damter hna. Kan Pathian nih Hasbrucken hi a tuam muai hna le damter hna. Kha zei bantuk problem dah na nei ve? Tuzan ah thluak lei ma, mit lei ma, ka lei ma, hna lei ma? Sibawi te nih mit benh benh peng ding in na thih hlan lo nin chim ma? Si nin pe peng ko lo ma? A pawl kha kan Pathian nih an damter khawh hna. Amah he damnak neimi si a kan pek cang. Cu a kan pek cangmi cu rak lak ding kan sawm, rak zum ding kan sawm. Johan ngan 4:49 hi belief ka ti belief system a rak dong a si. Zumh kha biapi tuk. Na zumh bak hau long distance damnak he. Jesuh hi damtertu si ti na zumh bak hau. Pathian hi damtertu si ti na zumh bak hau. Evangelist kan si lo. Ministry kan si lo. Pastor te kan si lo. Pa le Fapa le Thiang Thlarau le vancungmi bak kha damnak an pemi an si. Anmah kut ah um. Kan nawl rih lai. Kannih cu nawl a petu, a kaltu, a chimtu, an fiantertu hna kan si. An action tertu hna ding ka pahra kan action ka van tuah te. Hi Johan ngan 4:49 hi a fapa a zawmi pa kha si. Jesuh thawng a theih i Jesuh thawng theih bak ah a rang tum he a bawi pakhat a si i a zultu pawl rang in an rak ra i Jesuh an rak ton. Ka fanu te a thi hlan ah kei na rak ra ko ti. Jesuh nih zeiti va kal law na fanu cu na fa cu dam ko la ti. A ka check ṭhan te la nu ma si pa dang ka dang ka sep ma he ka confuse ve nu le pa kha is doesn't matter, it's okay, whatever te nu si zong pa si zong chim duh mi cu Jesuh nih va kal ko, dai tein na fa cu dam ko la ti kha a chimh lio te bak kha a fa a taklin i rak chuah a rak dam bak si te. Cucaah Jesuh nih long distance van damter ka. Cucaah ka zawn ah hin te pakua pahra kan van chim i an action ti Pathian nih a lang in kan damter khawh hna ti. Lamnai Pathian lawng cu lamhla zong kum te. Jesuh zong nih long distance in hi tam tuk damter hna. Peter le Paul nih an damter hna. Le minung kha damtertu kan si lo. Thlarau, the Spirit of God, the Spirit of Lord, the Spirit of the Holy Spirit te vancungmi angel, Jesus, the Spirit of Jesus ti si, the Spirit of Lord ti si, the Holy Spirit ti si khana ka damtertu an si. Cucaah ka zawn hin atu ma zawn kan van zoh lai i thlacamnak kan rak tuah hna lai. Khoi ah dak num tu kha rian zong num kho men, washroom zong na kal ta kho ko te. Ralram zong um nan um men, ralram mi zong kha nan zaw ko cu. Sizung chung i sibawi te a ṭuan lio mi man kha nan zaw, zawtnak nan nei. I'm sure. Zawtnak nei lo mi kan um lo. Oh, thank God I don't have one. Kan dam cangnak Bible ka ti. Kei cu mah hi Bible pathum in kum sam tuk mah hin ki it ka tho. Mah he hin ki it ka tho. Kan dam cangnak hi Bible hi kei cu mah hin ki it ka tho i tu tiang ka dam ko. A caan ah ka lu rak fak tawn. I damnak kai lak le ka tho. Cu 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 zum lo ka van in sawm chap hna mah hi. Mathai ngan pariat hlei sarih kan dam lonak kha a kalpi cang te. Na dam lonak kha a kalpi te la ti lo, a kalpi cang ti Jesuh nih. Khoi dah kalpi? Vailam a kalpi cang, a dih cang. Peter kuat khat 2:24 a hmaan nan dam cang ti, nan dam te la ti lo, nan dam cang ti. Cucaah ka ti lengmang, healing is here. A um cang mi si a la u. Isaiah pathumnak, Isaiah 53 5 an tuknak vual in damnak kan hmu ti. Kan dam cang, kan hmuh cang mi si damnak hi. Bawipa damnak kan pe ti lak ṭhan dingmi, hal ṭhan dingmi si lo. A um cang. Cu. Cu um cangmi ruangah cun ko Pathian nih lam nai ummi lawng maw si lam hla dah ka um nan umnak zongah kan damnak a um rak ka lak u timi kha si cu. Thlacamnak kan rak nei hna lai. Kei zong ka rak dir ve la dir bu ten te. Tuni kha tuah ding ah ti ca ka tuah hau. Ka tuah lo cu tuah caan si tu hi. Damnak kong pa tuan in pa tei kan rai 10 hour leng kan chim. Pi a zaten na rak ngai thlu lai ka zum lo. Na te ngaih thlu ding ah khan YouTube ah kan check ah kan rak zoh ṭhan te hna la te ngaih ṭhan duhmi nih. Le tuzan kei zong ka rak dir ve lai i ka han keimah nih kut thlirnak in thlacamnak ka rak tuah lai. I ka zawn ah hin Mathai 8:17 mah hi kan dam lonak kha a kalpi cang ti. Cucaah na dam lonak ka dam lonak khi Jesuh nih vailam ah kalpi cang. A dih cang ti. Peter kuat khat 2 24 ah a hmaan nan dam cang ti nan dam te la ti lo nan dam cang ti. Isaiah 53:5 an tuknak vual in damnak kan hmu ti. Kan hmu cang ka dam cangmi kan si. Jeremiah dang ah 23:23 ah lamhla ti ummi lamnai um lawngmi maw ka si te. Cun Isaiah tu Isaiah 53:5 te an tuknak vual in nan dam cang ti. Cucaah healing hi damnak kan timi hi an herh te lai a ti cia kan Pathian nih a kan chiahpiak cang. Cu a kan chiahpiakmi vawlei cu kan theih lo caah kan hngalh bal lo caah a lak zia le hman zia kan thiam lo. Atu pa tuan in part 8 tiang tam tuk ka chim. Cucu Jesuh Khrih ah Fapa in vailam ah a tlinpi ṭhan i Johan ngan 19:30 ah te Jesuh nih it is finished ti a di dih cang. Kan taksa ca lawng si lo thuak lei, mit lei, hna lei, ka lei, kan taksa ca, kan thlarau ca, kan thinlung dinzia kan i thiamnak dih cang. Kha cucaah kei cu tuah a ka ti caah tuah ding kai ready cang. I atu kan umnak kan thei lo. Sizung zong an it kho men ti. Ralram zong ah na meithal in ai tlaih kho men. Na meithal te zong kha van chia ta. So na ral ca khan ṭihphan in num maw lungrethei num na lungretheihnak te kha tawng. Te mit benh benh lengmang in lamhlat zoh kho lomi na si na mit benh kha phoih law na mit kha tawng nangmah te. Nai theih ko kha na problem. Heartbroken lei in tlangval lei ah nungak lei ah te heartbroken min si ma na thinlung kha tawng. Pawcawmnak a lungrethei in zan na hngilh kho lo na ummi na si maw? Kan Pathian nih lam nai i ummi lawng ka si lo te, lamhlat zong ka um lo nan Pathian te. Vawlei cung khua zakip ah ka khat te. Cucaah damtertu kha kan Pathian si. Damtertu kha Jesuh si. Damtertu hi the Holy Spirit si. Damtertu hi vancungmi an si. Kei cu nan lung a fian nakhnga, nan action khawh nakhnga, nan zumhnak khawh nakhnga ding caah fialmi chimtu lamkaltu sawsawh ka si. Cucaah thlahmi kan si caah, fialmi kan si caah kan tuah awk a si hngami lucung kutchuannak, nan zawtnak tonghnak, nan fiannak ding caah chimh ding kha rian in kan pekmi kan tuah ding ve si caah cucu te cu kan rak tuah. Kha pin lei kha an kan fialmi kan tuahmi pin lei kha anmah pali rian si, Pa le Fapa le Thiang Thlarau le vancungmi rian si. Cucaah na va na sinah um lo kho men, na va zawtnak na theih kha rak tongh piak. Na nupi na sinah um lo kho men, rak tongh piak. Na boyfriend, na girlfriend an dam lonak na theih kha rak tongh piak. Oh, khila makasi sara makaro Christia makara. Lord, heal them all. Jesus, heal them all. The Holy Spirit, heal them all. Kan Pathian damnak pe dih hna, a lang patlang in damter dihtu kan Pathian. Jesuh Khrih a lang patlang a damter tawntu hna, you still doing your miracle, I know. So heal them all. Atu kan hnu chan, atu kan chan donghnak Thiang Thlarau rianṭuannak Thiang Thlarau damter dih hna. Ai tawngmi vialte na tonghnak vialte damter dih hna, damtertu nanmah nan si. Kan ni nawl a petu, kan chimhmi hna, kan tuahtermi hna, a tawngtu, a tuahtu vialte, a zummi vialte cungah be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed. Be strong the Lord, be strong in faith in the name of Jesus. Pa le ca tawng ai tawngmi hna, nu le ca ai tawngmi hna, fa le ca ai tawngmi hna, pi le pu ca ai tawngmi hna, boyfriend girlfriend ca ai tawngmi hna, nawl a ngaimi hna, a zummi hna nan cungah Pathian nih a kan pek cang ciami damnak, Jesuh Khrih nih a kan teipiak cangmi a dih cangmi damnak nan cungah tlung hram ko seh. Jesuh Khrih min in thla ka cam. Jesuh Khrih min in kan Pathian sinah kan hal i Jesuh Khrih min in damnak hmu hram ko. Amen, amen, amen. Okay, takhan siseh law kan continue hna la kan continue hna la ti. Thank you Lord, I'm done what you say. Tuah na ka fialmi ka tuah. Kha pin kha cu kan Pathian nangmah rian Jesuh Khrih nangmah rian, Thiang Thlarau nanmah rian si cang. Tuah nan kan fialmi kan lim cang caah nanmah lamhruainak, nanmah chimhnak in kan kal ṭhan lai. Use my lip, use my mind, use my heart in the name of Jesus. Okay, kan rak lan ṭhan hna lai. Okay, tuni kan kal dingmi hi tunai i sawtkha ti ka van chimmi hna pawl ka hei te. Second King panga pakua, Naaman and Elisha kan zoh hna la, Moses Darul kan zoh la, Peter Shadow, Paul Phoa kan zoh la, chuahka mitcaw kan zoh lai, raibawi sinum a damnak, Ten leprosy thinghmui pahran damnak, Gentile minu a zumhnak le a langpat lai khuachia Jesuh ṭhawlnak te, cun zawn pali 49 a langpat lang i a fapa damternak, cun pahra nak in action kan ti an action dih. Don't forget it, always action. Ka lu fak te i nga lo action bak hau. Tu Bible damnak Bible ka van kahmi bak hi na rel i na action hau, nai thawhpi hau, i nga lo. Na fa kha dam lo tikah si pe ka it ti ter hlah, play pi, i nuamh pi. Takhan damnak kha kan lak hau. Action bak hau. E atu ka van chim bang kan mah hi 2014 hrawng ah mah Bible hi kai lak tu te hong ka zaw bal lo kei. E ka dam taktak. E cucaah cun healing school zong hi ka teaching ka tuah ngamnak si. E ka ruahnak ah Pathian nih a kan zaangfah. Mirang hna cu tam tuk mah he an rak tliknak tam tuk cang Bible study an tuah i Pathian bia an dam an kalnak hi. Kan nih kha Laimi kha ti atu bantukin damnak i Bible i ipi thawpi a kalmi minung kan rak neih lo ruang zongah si men la cu ti cun kan rak zumh ngam lo ruang kha si men la cu teaching tu kan nei lo. Pathian na kan zaangfah e tu Chin Hill Song Ministry of Canada hmang in hi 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 zungzal caan YouTube ah video he audio he kan rak chiah lai i kan Pathian nih kan Laimi caah program pi palen pi a dih ciami kha tu kan kal cuahmah i kan i lawm tuk hringhran. Kan Pathian a min thangṭhatnak si ko seh. Atu hnu zongah hin damnak Bible vialte hi atu ka rak khomh dih cang. Mirang an ka dih, Hakha an ka dih. Cun atu Falam hi ka tuah cu Falam hi I think ya Falam ka dih. Mirang hi tu hi ka kal cuahmah mi si. Oh no, I'm sorry. Mirang ka dih, Hakha ka dih, Falam ka dih lo tu minung pakhat ka fial tu hi Mirang i kha lai Falam in a ka tuah piak. Mah cu ka dih cun Hakha in studio ah hi ka home studio keimah nih ka rel lai i Bible atu ka kai pal lo cun 280 hrawng um rua damnak Bible hi. A more than that. Mah kha ka re di la Hakha ma cu background hin hi keimah album i instrument atu i ka chuahmi te hi tu dang ka lak lai ma cucu audio in YouTube ah kan chiah te na mah kha he a dam lomi nih ngaih ding nei tikah khate kha din ten music din ten rak chuah la ta he khan it na thawh tikah zing le he khan tho rian na tuan tikah na hna te na ngei lo ta khan damnak Bible kha rel lengmang law Pathian bia a rat tikah damlonak muinak thilri kha an zaam an mah tein. Cun na zawtnak khan mah tein zaam ko la. Taksa zawtnak lawng si lo, mental lei, thinlung lei, zei paoh miracle vialte ka Jesuh nih a tuah tik hin taksa damnak lawng a tuah lo. A dih dih cang. Cucaah cucu Falam zong ka rak tuah la, Mirang zong ka rak tuah la, translate pathum in atu hi ka kal dingmi kha mah cu translate pathum cu si la, Kawl le a dangdang ra te la ma thei rih hlah. Atu i ka plan ka cu Mirang le Hakha le Falam tu ka si. I cucu zong cu dam tem cun tukum chung ah hin dih kai tim. Okay, cun rak lan hna si law kan dam cangnak bai damnak Bible si lo kan dam cangnak let me repeat we already heal dam kan dam cangnak Bible ka ti le mah hi a dang um rih tang ka man rel te le mah pathum te hi ke cu kai ipi kai thawhpi mi si mah te hi hmaan zong rak thlak la rak rel lengmang na phone te khan Cucu ka van in sawm. Thlacamnak nih an damh kho ti lo kha. Sibawi te nih an damh kho ti lo kha. Na si nih an damh kho ti lo kha. Pathian bia tal rak zum law hi tal damnak rak la. Amen, amen. Khe kan rak lan la. God heal them all. A damter dih hna. Lam nai i ummi he, lam hla ti ummi he, an dihlak in ka damter dih hna lai ti. Kha atu thla kan rak cam cang kha. Nawl kan rak pe cang kha. Chimh kan rak ngai kan rak tuah cang kha. Mah kha i zumh. Kan Pathian hi a lang patang an damtertu si. A ka damter khawh ti kha zum na ta khan rak it le rak tho. Tahchunhnak ah thinghmui pahra kha an kal an kal pa an dam. Jesuh sin an dam colh lo an kal pa an dam. Atu ka lang patlang damnak thla kan cam i nawl kan pek. Atu khan na dam lo kho men. Na lawi pa na dam kho. Motor na mong pa na dam kho. Na parking lot ah na dam kho. Nai khol pa na dam kho. Na kitchen a rawl na chuan pa na dam kho. Ral na tuk pa i na kah cuam ah khan na dam kho. Zeicahlah zei na tuah khoika hmun poah na dam khawh. Kan Pathian na damnak kan chiah cang i a zummi ai lak i a hmangmi hna ca kha kha dam lengmang i i lak lengmang si kaw kan Pathian kha damtertu si. Jesuh kha damtertu si, Thiang Thlarau kha damtertu si ko. Tuhnu zarh khat ah na dam kho, tuhnu thla khat ah na dam kho, tuhnu thla ruk ah na dam kho, tuhnu kum khat ah na dam kho. Nain tu chun i nai tonghmi kha philh hlah kha, kha ka damnak a si. A lang in na ka damter ca kai lawm tiah lawmhnak bia ka rak chim na cu he it la tho la kal. Seh kan ah na dam kho, mi na dam kho. 24 hour na dam, na dam kho. Jesuh nih Theipi kung chiat a ser ah khan a thi colh lo. Jerusalem ah va kal an va kir an kir an zoh tikah a rak car 24 hour hrawng hrang ah theipi kung kha car khomi a si. Zeidah ka chim duhmi mai puan tuni na dam lo kho men tu na dam lo kho men thaizing na dam kho zan na ih karah vancungmi nih an damter khawh. Nai kholh lio in damter khawh. Rawl na chuan lio in damter khawh. Rian na ṭuan lio in damter khawh. Biakinn chung nai pumh cuahmah lio i Pathian bia na ngaih lio an damter khawh. Praise and worship hla na hruai lio hna an damter khawh. Amen. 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 Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeicah lang patlang an damter khotu cu anmah an si. Okay, kan rak lan hna lai. I know it's too much. Jeremiah 23 23 lamhla zongah ka um lamnai zongah ka um te. Am I only a God nearby? Declare the Lord, and not a God far away. Lamnai te i ummi Pathian lawng maw ka si te lamhla pi ah tah ka um ve lo maw te. Chim duhmi cu Sunday ni na pumhnak lawng ah maw ka um te. Nan ralram zongah ka um te. Family pumhnak nan tuah lawng zongah ka um te. Rian na ṭuannak zong ka um te. Vawlei cung hi ka khat dih lo maw ti tang hin. Cucaah kan Pathian ka vawlei cungah khat dih na umnak paoh ah na rawl chuannak ah an damter khawh ka nolh rih lai let me repeat. Na khualtlawn vanlawng cung num lio an damter khawh, nai kholh lio an damter khawh, zan na i karlak ah an damter khawh, zing lei ah fresh tak in na tho kho. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Okay, rak lan risai sai 57 19 an dihlak in Peace, peace to those far and near, say the Lord, and I will heal them te lam nai i ummi he lam hlat i ummi he an dihlak in damnak ka pek hna lai, ka damter dih hna lai ti. Peace, peace ti te hi Isaiah ka ka van duh. Jesuh nih Johan think Johan 14 Johan 14:27 ah keimah daihnak kan chiah ta keimah daihnak he lak u ti. Cun ka zawn ah hin peace peace te nan cungah daihnak um ko seh, lamnai ummi lamnai ummi kan tam tak na te ka peace te ke kuar tuk. Ka ministry i ka title Bible zong khan ka tial i atu phung ka chim Pathian biak thla zong ah daihnak um ko seh ka ti lengmang. A biapi tuk. Daihnak kan her ti atu vawlei cung ah daihnak um ti lo i kan cozah new ah an ṭihphannak lawng te new an kan chim. Cucu ral ah kha ral ah te sizung ah na kal le sibawi te nih cu bantuk zawtnak na nei kha kha nin te rian ah kan kal le cu ṭhiamṭhiam kan rian hi cu thla thlaruk ah ti lan ti lo rian dang kawl hau ti kha peace um ti lo. Jesuh nih kan pekmi daihnak kan pek lengmang mi nan lak lo i nan i thawhpi ni pi lo ahcun hi vawlei cung ah ṭihnak phannak tam tuk hi. Cucaah hi min sin rak kau kawl hram thok te peace be with you. Jesuh na kan pek mi daihnak ka lak kan ti lengmang mi hna cucu si ka zong daihnak um ko seh nan cungah Pathian bak nih ti say the Lord, I'm say the Lord ti. Cucaah kan Pathian hi lamnai le lamhla te damtertu Pathian si. Jesuh Khrih lamnai lamhla te damtertu Jesuh si. Thiang Thlarau hi lamlai lamhla te damtertu chan si. Vancungmi hi cu ṭhiamṭhiam. Salm 147 3 lung a kuaimi ka te taksa si ti lo hi hi. He healed the broken heart and bind up their wound, their pain and their sorrow. Womb, sorrow, pain, broken heart. Kan Mirang ah tling. Cucu kan Lai lawng hi Bible rel hlah u. Mirang na rel khawh cun Mirang rak kau. Karam ṭhatnak um mi hna cu hi Mirang Google ah kawl khawh dih cang. Lung a kuaimi na kha damter hna i anmah kha a men piak hna ti. Hi kan Lai hna i bang hna men men a piak cu Pathian nih zawtnak a men bal lo. Kan Pathian nih zawtnak hi a tuamhlawm lo, a damter. Asinain a damter hnu ah scar tu hi a lang kho. Na scar kha um kho men. Te Jesuh kha thi a tho ṭhan i a scar kha cu um a lo thlu lo. Kha bantuk kha. Kan Pathian an damter khawh nain na scar tu kha cu um kho peng. Kha na boyfriend nih heartbroke an tuah, na girlfriend heartbroke an tuah. Na scar kha cu um nain dam an damter khawh. Scar um timi cu na girlfriend kha na philh kho lo kho men, na boyfriend kha na philh kho lo kho men. Na ex husband kha na philh kho lo men, na ex girlfriend na na nupi kha te na philh kho lo kho men, zeicahtiah na va rak si, na nupi rak si, na boyfriend rak si, na girlfriend rak si. Philh khawh lo kha scar tlau lo cu si. Asinain ngaihthiamnak an pek khawh. Cucu damter kan ti nak cu si. Oh, this one is new one. Thank you, Lord. Repeat again, Lord. Heartbroken scar timi kong a chim ti tu kha. Help me, Holy Spirit, what you say? Kha na boyfriend cungah na lung a fak peng, na girlfriend cungah na lung a fak peng, na va ṭhing cungah na lung a fak, na nupi ṭhing cungah na lung a fak, na hawikom cungah na lung a fak. Mah kha scar tlau lo cu si, na philh kho hna lo, na theih peng hna. Nain an damter khawh kan Pathian nih. Damter khawh timi cu na ngaihthiam khawh, ngaihthiam khawhnak an pek la. Cucu Pathian nih damter timi heartbroken a damternak. An phen te le an sorrow pawl kha sorrow lei a kal si kha bang na ka ti. Oh, thank you, Lord. Teach us more. That's the part. I never have. I never done that. You never told me that's the one. This is new one. Kha cu caan scar kha tlau lo kho men um peng. Na te ngaihthiam na pek khawh. Na va paṭhing nih a rak in vuak lengmang nan i ṭhen i mah kha na scar cu na philh khawh lo. Natein na ngaihthiam. That's it. Te cu tu i Pathian nih a kan chimh duhmi, a kan ṭhit duhmi, damnak a kan pekmi cu mah cu te cu si cu. Oh, thank you, Lord. Teach us. Oh, thank you, Heavenly Father. Kha kan i fiang lai dak ti cucaah Salm 147 3 ah hin na heartbroken, na mental lei mi na ngaihthiam lonak tiang kha an ngaihthiam nak an pek khawh, an bawmh khawh, damnak an pek khawh. Cucu a chia cang. Elak i hman te kan Pathian min thangṭhat si ko seh ka rak lan lai. Salm 107 20. Oh, I said 100 times. Pa tuan in pa te tiang ah hi ka hrel rua lo ka ti ma hi le Mathai 8 16 17 le Mathai 15 30 te. Kan Pathian nih He sent His word and heal them all. A bia bak kha thla i damter ko hna. Destruction ti sila destruction hi Mirang translate van dawi tikah tam tuk. Harsatnak vialte thihnak in ti zong sifahnak in harsatnak in thluak fahnak in lungretheihnak in te destruction hna kan hnawhtu vialte kha taksa lei in hna kan hnawhtu thlarau lei in hna kan hnawhtu kha zong khan i tel dih. Kha vialte kha a bia thlah te. Cucaah tu ka chim lengmang kan tlawng kho rih hna lo next year I'm sure. Cu kan tlawn hna hlan ah kan tawk hna hlan ah tu hi a bia kan thla kan thlah i atu hi hour zakhat leng Pathian biak thlah cang thlanga chung ah tu ni ka thlanga tlinnak si di ministry hi. Cu bia vialte ka thlah dih ca kai fiang mi cu Pathian nih a bia thlah hmasat cawnpiaknak tuah hmasat teaching preaching tuah hmasat cu no healing kha tuah. Cucaah a bia ka thlah hmasat ke hi Bible study kan tuahpi pah hna preaching zong ka lut chih a principle te Mirang lai nih a leh lomi kan tlolhmi te kha cutin ka van prove i cutin ka le bia ka van thlah hmasat te a biapi tuk a bia thlah hmasat na si. Okay, Mathai pariat I know it's coming. I never meet this Bible. Thlarau ṭhalo thlarau chia tuahmi hna pawl kha Jesuh nih zeitin dah damter hna? A bia thlah i luatnak a pek hna. A bia lawng te kha thlah chim duhmi cu bia ruah ta hna, cawnpiak ta hmasat hna. Laimi cu ka chim kha ka nolh rih lai. Dam kan duh i biakinn kan pha duh lo. Dam kan duh i crusade kan tuah duh lo. Thlacam lawng kan chuak. Kha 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 action duh lomi si. Kha pawl minung kha nan dam kho bal la lo, nan zaw peng ko la kha. Kha ca action kha philh hna la usih. Dam kan duh cun nan khua crusade um ahcun healing ministry vanruk hna rak dah cun rian hna rak op la rak ka pum la Pathian bia kha ngai la na ngaih la la nai fiang la na van zum la kha nu an tongh teng na dam la cu kha si cu a minung a rami khan buai hlah whoever is Bible cu va kum sari kum hra vei 70 le vei sari boih la cu la thiang thlarau ṭhawnnak a rat lo ahcun is no te cucaah ka hin a bia bak kha Jesuh zong nih thlah zultu hna zong nih khan a bia bak an thlah. Hi ka zawn Mathai hleinga 30 te ka van nawl rih lai. And they put them all his feet and he healed them all te. Jesuh ka ram a rami hna kha pakhat man kir lo pakhat a damter dih ko hna. Cucaah zeimatuk zawtnak hmanh a ka ram na phakpi ahcun an kir lo. Zeicah damnak hi a dih cangmi si. Cucu kei cu ka zum bak. Part ei ah te thangṭhatnak an rak tuah ti lengmang kha. So thangṭhatnak i tuah i a ka hram kal si cu kha bang hna kha. Evangelist te crusade tuah he hmai rak rau thlang cham hna te pulpit hmai nan ra kha bang hna kha a ka hram chuah te ko si ti. Cun thangṭhatnak keimah lawng ka tuah le he ti ka zawtnak kha ka ṭhawl i kal kha bang na kha thangṭhatnak ka hram i kalpi mah kha chim duhmi ka zawn. Oh, this one is new one too. I never done that. Ka cucaah pastor te na pastor hna kha na dam lo cu va kal law hram ah thla rak campiak cu bawl ka dai lo te va kal hman na dam lo ahcun ka chim ngam. I prove this message. This is Chin Hillsong Ministry of Canada. Ka chim ngam. Na pastor pa na ngaithiam lo cu teh. Ngaihthiamnak damnak na part 4 ah ka rak chim cang kha. Part 10 ah ka van bring ṭhan te la. Pastor pa na ngaithiam lo. Zei na rel lo. Na zawt peng la lo. Ngaithiam lo. Thlacam ah au lo. Ngaithiam lo. Inn ah va kal lo. Ka ram ka va kul la. Na dam hrimhrim. Can say that 100%. Amen, amen. Ka rak lan lai. Mathai hleinga 30. Ka zawn hin lai van rel to se ṭha tuk e. Zawtnak a phunphun in zawmi. Zawtnak a phunphun. Zei bantuk zawtnak dah na nei? A phunphun. Kebei mitcaw kutzek a holh kho lomi le zawt a dang tampi kha Jesuh ke hram ah an chiah hna i a rak damter dih hna. Oh my God. Ni zapi cu an khuaruahhar i Israel Pathian kha an thangṭhat. Oh, glory to God. Damtertu Pathian hi damnak a neitu Pathian hi thangṭhat awk tlak si, thangṭhatnak a si. Dam tikah khan thangṭhatnak tuah a kan fial Baibal nih. Na dam tikah khan amah kha upatnak pek a kan fial. Cucaah ṭhen leper kha te, leprosy, Pahra hna khan kalpa lang patlang dam da pakua lawng kha Pathian thangṭhatnak Jesuh nih ral pakua khan tlau a poi takmi a si. Cucu zeidah chim duhmi lawmhnak biachim thangṭhatnak hi lawmhnak biachim pakhat si. Atu oh I can wait worship music kal ti lai bian hnu cama kal ti lai tu thlacamnak te tang thlacamnak hi zarh khat ah nazi pathum hrawng zan thum hrawng ka ṭhut ahcun ka dih te la te lai in ka dih cang i Mirang kha ka chiahmi kha translate dang zoh i te lai he khan van pe ton i cu i van chiah ṭhan hau i Mirang ka dih deuh lo ruangah tu i hnu deuh a kal kai timi atu healing school ka dih khawn thlacamnak ka lut lai i thlacamnak ah khan thlacamnak kong ka chim lai cu in rawl thlacamnak zong ka van peh te lakah khan mah cu an dih cun donghnak ah what is worshiper hei ti hrawng kha lifestyle kan ti sawi i kan a dang kan chim ti lo ka van peh la let me continue that part. What is lifestyle? What is worship? What is praise and worship? Bible cu chung a lak ning a tampi. Thangṭhatnak kong, hlaṭialnak kong, thangṭhatnak kong, praise and worship kong, music tum kong, guitar kong, drum kong, recording kong, hlasak kong. Oh, I have a lot of saying that a tam taktak mai hi. A donghnak cama thaw taktak kan zei can ka kal te la. Atu album ka di lai kai ni note note ṭial hna te, note ṭial hna thiam lo mi caan note ṭial kan cawng hna la. Atu hi sak pa na tu nai healing Crusade tuah tik te ka ṭialmi si tu hla hi. Na dam cang, na dam cang, na thiang cang, na thiang cang, Nazareth an tuknak hmual in, an tuknak hma in, Nazareth Jesuh Khrih bia in a inmi dantatnak luatnak ka hmu cang atu hi. Peter kuat nih 24 hi ti Isaiah 57 damnak ka rak kalmi pawl Bible i kha tu hi. Thiang Thlarau nih a tansin melody ṭha tuk ma bari seh pre chorus he var he chorus he minute pariat pakua hrawng si. Atu hi Hakha ka dih cang i hla kha sak sawsawh si lo ti feel an ti zeitak Mirang nih min te um re ka phil kan no dah ka ṭial ma te zong cu ma pawl ka ti hla rak sawsawh ding si lo feel ti han rak cawn hau. Oh, lots of sing music kong. Atu kan lai na khi hosting kan lai hla kai ka thei lo khi. A record nan thiam lo music ka bang na kha zeitin dah te hla record dan, guitar record dan, cun mixer nih zeidah kan tuah, studio keyboard pa nih zeidah tuah mi hi ti pawl khi ke kei Pathian nih hruai dan a mak tuk. Music chung bak ah ka lupi theih hna theih sawnak kan rak hmu sawh mi bia kan rak si ti lo. Atu kum hnih album ka tuahnak tu kum kum thumnak van ka hruai i mixer ah ka lupi. Te instrument an tum an van kan kuat i tong rih lo mi raw an te khi pawl ah khin music zong ah vocal pawl raw kha pawl kha zeitin dah mixer nih kan tuah i zeitin dah caan kan lak i tangka zeizat dah kan spend i timi pawl kha ti oh my god tam tuk chim ding ka te. Okay, let me remove a dang ka lai healing by long distance ka te pariat te a lang patlang i a dam mi hna pariat kha tuan i title tawi te hram thok i kha kan van nolh ṭhan hna lai. Zeidah donghnak kha thlacam kan kal ṭhan lai ruangah mah hi te kha ngaih a duhmi ca khan van i fiang law van zoom law te lamkaltu panga hlei nga hlei ruk Peter Shadow ti i Peter Shadow Peter i a thla pale khan an dam. Cucu long distance cu a tawng hna lo, thla campiak hna lo i a thla pale pakhan long distance an dam. Cucaah la zultu hna nih khan long distance an damter hna, anmah an si lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak kha damtertu si ko. Paul poah ka te Paul poah kan lai nih zeiti a poah Pathian nih veidang i a um tawn lomi khuaruahharnak kha Paul kut in a tuah te kha a tuahtu cu kan Pathian si ko cu. Le Paul kha hman. Cucaah tu zong kha long distance thlacamnak kan tuah. An damtertu hna cu amah a si. Nate kei kha tuahtu ah a ka fial. Paul bantuk in te chimtu ah a ka fial. Nan lung a fiannak hnga ding caah a ka thla a ka chimter. A fiang ko buai ding um lo. Cun Paul a poah a poah le hngawng ngerh hna hmanh kha te mizaw sin i an hei kalpi hna tikah an zawtnak kha an dam i an chungin khuachia kha chuak te. An zawtnak lawng an dam lo, khuachia zong kha an chuak. Le zong hi an tuahmi si caah kan cawn lai, kan tuah la. Thla lawng kan cam la lo. A lang patlang i poah te hna kuat i tongh i dam a ngamhmi a zummi ca khan kan tuah hna la tuah khawh seh. Atu ah post office te pawl a rang tuk. Zan khat, zan hnih, 7 day te, business 7 day business an ti ma cu cun vawleicung pumpi kha thil i kuat khawh si ko. A bari bia pawa te travel na hi thla kan cam la kan in kuat khawh hna, ta kan tuah khawh si. Baibal ummi si caah a damtertu kha can ma an si ko cu, kan nih kha tuahtu i kan zumh kha hau. Ok, ka rak lan rih lai. Mark 7:25 30 Gentile minu fanu lai ah khan van kal i si zeidah Jesuh nih cun nangmah cu zumhnak thawng ngaingai a ngeimi na si, na duhmi cu kan tuah piak ko lai a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam te. Hi nu hi a fanu caah Jesuh ka rak ton. Amah a si lo, a fanu caah Jesuh ka rak ton. A fanu kha khuachia a chungah um, unclean spirit ti khawh si te. Jesuh rak ton i bia na ruah na zumtu si lo, Gentile mi si. I zumhnak thawng ngai nei min si, na duhmi cu kan tuah piak ko lai ti. Cucaah na zumh hau, na zumh peng hau, na dam colh la lo. Natin Jesuh Khrih na ka damter cang timi kha na zumh bak i ka he khan na i na thawh peng hau. Atu ka chim cang kha, thla kan cam cang kha, nawl kan pek cang kha. Tuzan ah na dam kho, tuzan na ih kar ah na dam kho. Rawl na chuan pa nai theih kar na dam kho. Washroom na kal ah na dam kho. Washroom kan kal le kan zun kan ek kan chuak khi kan zawtnak an chuak kho. Kha khan Thiang Thlarau nan bawmh khawh, Jesuh Thlarau nan bawmh khawh, Pathian nan bawmh khawh. Cucu rak zum, na zumh kha hau. Belief system. Cucaah hi bia na ruah karlak bak ah hin a rak a fanu kha khua vang na rak chuahtak, khuachia na rak chuahtak. Cucaah tu zong a thlan cam kha na va ca rak tawng, na nupi ca ka ti kha a lang patlang na va kha damter khawh. Nangmah nai tonghnak ah na nupi kha damter khawh. Nai tonghnak ah na fa kha damter khawh. Oh, glory to God. Johan 4:49. Ho kong dah si? Jesus has said to him, "Your son will live." And so and his will household believe. Okay, hi pa hi Jesuh Khrih thawngpang kha a theih i a fanu te kha zaw i or fapa kha zaw i Jesuh kha va ton umnak khua ah kha hi bang hna cawn awk um hi. Kan nih cu hi lingmin si cu kan tuah kan ti, kan um ko, kan kal duh lo. Atu Mirang tampi khi hi lingmin si timi na crusade nei nak hin vanlawng ticket an cawk i thong thong in an kal hnawh hna le tiah tam tein ra kir. Come on, Chin people. Kum zeizat dah na zawtnak he na um cang? Na dam kho lo kha, come on, healing ministry nei mi hna kal hnawh hna u. Mirang an si ti hlah u, minak an si ti hlah u. Oh my God, kan lo ko. Tangka zat an di cang. Zeizat dah appointment na lak cang? Tangka tam tuk di cang kha, thong khat thong nih Spain lo khi healing ministry vawlei cung an tam tuk. Ram ṭhatnak ummi pawl hna, Laitlang lei ummi cu zeiti ṭha? An ra kho lo cu tangka cu an nei mi na ram dang ah ti. Ka ram ṭhatnak cang mi na rian nei mi tangka nei mi na zuan hnawh nan dam lo nak kha. Ka lal ka dam bak la ti ka lu. Hi pa hi cu bantuk in te, oh, this why I never done too. Thank you, Lord. Ha. Rang in rak rai rak ton ni zeizah dek rang van i cit le ni zeizah dek rak ra Jesuh sin. Cutikah Jesuh nih, "Okay, va kal ko, your son will live." Then he and his home household believed ti. Cucaah hi pa hi Jesuh nih na fa cu a dam ko lai. Jesus said to him, "Go, your son will live." And the man believed the word that Jesus spoke to him and went on his way ti. Jesuh chimmi kha na fa cu a dam ko lai timi kha a zum i a lawi i mah kha an i chimh karlak te bak kha a fa rak dam cu si ko cu. Kha cucaah hika Baibal ah John 4:49 57 karlak ah Pathian nih a kan tar duhmi phorphot a chim duhmi cu healing ministry kalpi mi hna kha vanlawng ticket vai cawk law va kal hnawh hna, na kir la lo a lak in. Na pastor pa inn ah khan va kal, motor vai mawngh, na kir la lo lak in. Na zumh bak khau, rak ka tongh la, ka dam bak la, thla ka camh bak, ka dam bak la ti khan na zumh in na kal hnawh tu kha hau. Okay, John 4:49 tunai khi te. Luke 17:11, 10 men with leprosy. Oh, thinghmui pahra. Jesuh na lang put lai. Sibawi sinah thlah hna lo. High priest pawl tlangbawi sinah thlah hna i an kal pah bak an va dam. This is amazing eh, Jesus how he did healing. Zeicah lampi ah zeidah va dam khawh? Voi zate ka chim ko na lai. Healing is already here the earth. An phar te la ti damnak kan Pathian na rak kan serpiak cia. An lungfak te la ti damnak rak kan chiahpiak cia. An rethei te la ti dinnak rak kan chiahpiak cia. An ti hal te la ti ti rak kan chiahpiak cia. Khamh an herh te la ti khamhnak rak kan chiahpiak cia. Cu Jesuh rai a rak tlinter cun a taksan kan Pathian vawlei rak tlinter dih cia. Cu ruangah a tlintermi a um ciami damnak a si caah an kalpa an va dam cu kha. Na motor na mong pa na dam ko, my friend. Na parking lot ah na dam ko, my friend. My brother, my sister, my mom, my dad, my grandma, grandpa. Nai khol pa na dam ko, rawl na chuan kho na dam ko. Oh, it's so good. Thank you, Heavenly Father, your Son, your Son bless, your great, your peace, your love is full for us 100%. Oh, kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. An dam te lo ti damnak na kan chiahpiak cang. Cucu kan i lak thiamnak kan i man khawhnak hnga tam deuh in kan cawnpiak, kan chim chin lengmang. In the name of Jesus. Okay, Luke 17 thinghmui pahra tunai khite chim cang tawi kal rila ask him to come. Okay, hi pa hi alang patlang i a sinum pa zawmi Jesuh va tonnak a si te. He asked him to come and heal his servant. A sinum pa kha mi a thlah hna i damter ding in va au. Asinain lampi ah va kal i va ton i oh nawl hei pe ko ti nawl pe ka fial ṭhan zeidah ai fian i pa nih hin alang patlang Jesuh na damter na ti hi a theih bal. Pathian hi alang patlang damter tu ti hi a sum. Thiang Thlarau hi alang patlang damtertu an si ti hi zum. Vancungmi alang patlang an damter khotu an si ti hi zum. A sum bak i rian a fial bak i alang patlang bak an nawl a pekter i a sin um bak in a rak dam ko. Hey, come on, Chin people. Let me repeat. Rawl na chuak pa na dam kho kha. Come on. Nai kholh pa na dam ko kha. Come on. Na parking lot na dam ko kha. Come on. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tuna ral bawipa te theih tukmi the man blind from birth chuah ka mitcaw. Eh, ka kha biahalnak va tam ve te. Mitcaw te nu le pa sual rong mah sual rong he su ta zeng khel ta. Vawlei tu tlakai lang mi he ka kan zei dah nawl ngeihnak zong fial ti kho. Long distance in dam a duh ter i nawl ngeihnak a fial. Na hmai vai phiah ti kut ah a chuak lo thla cam piak lo e thlacam lawng te Chin mi pawl te nawl pe hna si nawl pek Naaman siangbawipa cu Naaman siangpahrang pa cu Elisa nih a kulu cung kutak chuan lai a Pathian cu thlacam ka dam rua la ti nemmam cu Jordan tiva nawl ngeihnak rian tu fial ti long distance in va dam ti long distance damnak fial long distance damter te long distance in kan Pathian i mi damtertu Jesuh mi damtertu Thiang Thlarau mi damtertu an si. Naaman and Elisa tu nai kasi ka man chim cang ra ding mi thei ro ka thlarau ni. Oh my God, thank you and Holy Spirit. Okay, number look at the brother separate. Ka hi the same Moses te Moses an do Pathian a thin hanter an complain lam kan Pathian thin ha to rul a thlah hnawh ciammam na cu rul nih a cuk ciammam na cu an inak an kuah an rawl chuannak an kuah an motor an kuah ti si te an rianṭuannak ah dam lo lengmang an kal an dam lo zong ah bill pek hau rianṭuan ah kal hau an lufah zong kal hau an tlai zong ah taxi lak i kal hau rian ah. Oh, it's new one. I never done that again. Tuni ka dih bal lomi amah a holhmi a chimmi tam tuk e. Thank you, Holy Spirit. Kha. Cucaah pastor te hna do uk hruaitu hna complain te atu kan ram raltu mi kan si a kan hruaitu hna kan ram thlennak ding caah nunnak pen meithal he a kalmi hna kan complain na zeihmanh an si bal la lo ka ti. Stop it. Don't say negative thing, come on. Te cui tangka zong kuat fawn lo kan poi tuk pe lai mi pawl hi cu zeitin he kan dam khawh la, zeitin he rul nih a kan cuk la lo. Yame kan thin a phan la lo. Kan negative tuk cu te kan hawl chia chia pei kan chim. Nga lo cu takhan cu damnak ding nga lo cu. Right? Cucaah khan complain hna hlah sih. Kan ram thlennak dingah nunnak petu pawl kha bawm hna seh, tangka in thlacamnak in bawm hna seh, rawl ulhnak in bawm hna seh, complain hna hlah seh, whatever they did, ngaithiam hna seh. Nunnak pek in rianṭuanmi hna an si khi come on. Cucaah hna pawl hna hi Moses a dotu pawl kha rul nih cuk ciammam hna cu Moses kha thlacam an fial. Thla rak kan campiak law rul hi rak kan lakpiak ko seh ti Moses nih thla cam le kan Pathian rul la nemmam hlah a karhter chin ti seh. Zeicah Bible nih record thlu lo. Kan Pathian a thinhang tuk i a karhter chin i cuk chin lengmang na. Cu Pathian a fiam cu. Okay, long distance dam hna seh, nawl ngeihnak kha cawnpiak u. Darul ta lo zong po dam hna seh ti ai cang ai. Kha man lo cang. Laimi caah cun. Pastor te nih evangelist te nih thla kan campiak hmai rak chuak te kan chuak duh ti lo, nawl ngaih ti lo. Cucu cu Pathian nih fialmi hna tuahtermi nan tuah duh lo. Ka tuah thlacamnak ka tuah cheu cu nan tawng duh lo. Nan ṭhu ur ko, nan it ur ko ni nak ah. Na dam kho bal la lo, nangmah nawl. Na zum fam lo cu teh ti. Cucaah a lang patlang khan na tangka tam tuk na dih cang ca Pathian na lang patlang nih healing a kan tuahter ti si. La tu zong you have chance caan na nei rih tu thlacamnak kan tuah rih lai en ding ah i van i tel ṭhan ve te hramthok nai tel lo sual ahcun te. Ke cucaah cun ka hin thlacamnak in an rul kha lak piak hna lo. Long distance in da rul a zohmi pawl an dam te. Okay, en ti ka dih dengmang Deuteronomy 34:7 Moses kum za le kum 20. Okay, mah hi Moses le Joshua hi ka zawn te hin ka van ṭheh ta hna Mirang an lai ka chia lo. Okay, ka lai um te. Moses cu a thi ah kum za le kum 20 a si. A mit a mui lo i a thazaang zong a ṭum lo ka ti. Ka han Joshua 14 11 ah Joshua still strong. I'm still as strong today at the day Moses sent me out. I'm just a virus to go out to battle now and I was them ti. Joshua cu Joshua nih Moses nih a lu cung i rak chuan i fimnak thlarau a neih i cu Israel pawl a hruai hna bak khan cu hnu ah kum 85 si an ti ka ṭhawng peng rih te. Zei ti he raldohnak caah siseh, kalnak caah siseh, ratnak caah siseh, atu i ka thazaang cu kha lio i ka thazaang bantuk te kha a si ko ti. This is amazing. And then Moses ti zoh law a thi ah hin kum zal kum 20 si Moses cu a thi ah kum zal kum 20 a si a mit a mui lo i a thazaang zong a ṭum lo ti. Kha hi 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 ka duhnak chan zoom hna a si. Atu Laimi nih zeidah kan zumh? Kan upa deuh cang i kan thisen a kai la. Kan upa cang i Bible kan rel mi ben kan hau la. Kha kha nai control ter cu kha na zumh cu. Kha na zumh tikah khan nai control ter khan i an uk. Mah kha nangmah nih na uk mi an si come on. Bible ummi zum hna si. Kei tu hi zeitik hmanh ah ka thi tlan lo mi ben i ben in Bible rel ding in ka ruat bal lo kai tuak bal lo. Zeicah hi ka zumh kei Moses hi ka zumh. Kum zal kum 20 a thih tiang bak a mit a mui lo i a thazaang a ṭum lo ti cu mit benh ai benh bal lo. Pathian rian a ṭuannak ah mit benh ai benh bal lo. Pathian bia chim ah mit benh ai benh bal lo. Cutuk bak cu a mit ṭha ko. Hey, come on. Bible um i zum hna si chuahka mitcaw Jesuh nih a damter. Chuahka mit chuahka te mi benh ai benh mi si lo. Na mit benh kha zoom law try it, move it, action it. A caan ah class ah na kal mi kha phoih le ca kha lang patlang na zoh khawh lo ma zoh try it, move it ka dam cang ti zoh rel. Bible na rel tikah phoih le rel. Cucu zumtu Pathian nih Bible principle tu kan aupi mi nunpi hna seh, ihpi hna, thawhpi hna seh tu a kan chimter mi kan chimmi cu si cu. Mirang cu kum tam tuk an tli cang, an min pen an hlonh, an zawtnak siam pekmi hna an hlonh. Cutin an nung ko an thi tiang. An thazaang a dih lo Moses, Joshua hi. Kupa cang ka thazaang a der cang te hlah. Kupa cang ka thisen a kai la ti hlah. Kha kha ukter hlah. Ka ṭhawng peng la, ka thazaang um peng la, ka mit hi ṭha peng la ti kha zum la cu cun it la tho. Please. Cucu Cucu keimah bia si lo, Pathian bia cu keimah bia si lo, Thiang Thlarau bia si. Oh, I can wait 10. Part 10 ka rak lut ta i atu bantuk an ti. Thaw tak part 10 ka rak chim ṭhan la. Okay, dihnak si ma hi. Okay, Joshua kan dih in ka ti. Cucaah ka zawn ah Bible ka rak ka cangmi Matthai pariat 17, Peter kuat khat 2:24, Isaiah 53. Damnak kan hmu ti. Damnak kan hmu te la ti lo kan hmu ti. Dam cangnak an si. Healing hi a um cang. A hmaan nan dam cang te, nan dam te la lo, a hmaan nan dam te la ti lo, nan dam cang te. An dam lonak kha a kalpi cang te, Jesuh na kalpi cang cross ah. Atu in na lufahnak kha Jesuh kha au i thla cam i rak la ti ding si lo, nangmah nih na ṭhawl ding si kha vailam ah kalpi cang kha. Got it? My point? Come on. Ah, zeidah kan sawmmi hna? Bible hi i nunpi u. Bible cungah hin dir zei ah dah Bible hi nai hman la? Damlonak ca ding lawng si lo. Thil phunphun kip business na kalnak zong Bible cungah ti ning in kal lo um. Cucu cu zumtu nun cu si cu. Ke Mathai pariat 17 a kalpi cang. Peter kuat ka kuat nih you will heal nan dam cang te a hmaan nan dam cang te. Isaiah 53 you are healed te nan dam te la ti lo nan dam cang te. Isaiah 53 nan tuknak vual in nan damnak nan hmu cang te nan hmu te la ti lo. Let me repeat nan hmu te la ti lo nan hmu cang te. Pathian nih nan zawt tik caah damnak kan serpiak te hna la ti lo. Dan zaw te la ti thei caah damnak kan serpiak cia cang. Okay, the last one. Naaman kha Elisha nih a lang patlang in Elisha nih a damter lo. Pathian nih a lang patlang in damnak pek. Moses darul kha mipi kha darul zohnak a lang patlang in damnak Pathian nih pek hna. Peter Shadow a thla palen damnak an hmu. Thiang Thlarau nih damnak pek hna. Paul poah Thiang Thlarau nih a lang patlang in a poah kha Thiang Thlarau a tawngmi pawl nih Thiang Thlarau nih damnak pek hna. Chuahka mitcaw, Jesuh nih mitcaw pa kha hmai phiah a fial ah hmai vai phiah lang patlang an damter. Ralbawipa sinum, Jesuh nih ralbawipa a sinum pa kha a lang patlang in a ihkhun ah damter. Ṭhen leprosy lampi ah an kal pa Jesuh nih va kal u ti lampi an dam anmah tein anmah tein damnak an vai lak. Zeicah healing kha over there. Jesuh sin lawng ah healing um lo. An va kalnak lampi a um. Cucaah tu zong thlacamnak kan nei rih lai. Na umnak ah khan damnak um cang. Na kitchen ah damnak um, na motor chungah damnak um, na ihnak khaan ah damnak um, na ral ram ah damnak um, na meithal nai tlaihnak hmun ah khan damnak um, ramtang i ral na va ngiatnak khan damnak um. Na umnak kip ah damnak hi um. Pathian nih an umnak paoh i lak khawh hna si nak ah damnak kha kan vawlei chiah cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Gentile minu zumhnak, Gentile minu a fanu kha khuachia um. Unclean spirit ti si te. Khuachia nih tuah holh chia chia neimi si. Bia chia chia chimmi si. Video chia chia zoh lengmang mi si. Mah cu lang patlang in Jesuh nih a ṭhawl piak. Kha atu thlacamnak kan tuah la zei bantuk dah na neihmi um na thinlung put chia ma na holh chia ma bia chia chia chim lengmang ma mi complain lengmang ma kha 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 chuah na duh ma luat na duh ma thlacamnak kan rak nei rih lai donghnak ah te Johan 4:29 Jesuh kong a theih i a va ton. Zeican dah na zaw ti zeican dah na sicawknak na hman cang. Kum 12 thichuak nu kha zeican dah ai thlop i a tangka vialte dih. Jesuh nih a damter timi a zumh bak ke a puan ki va tong a dam. Kha cucaah ka zawn ah hin ram ṭhatnak ummi hna, cun khika ram i ummi hna zong motor fai au ramang ah crusade healing um ti cun na motor kha mong la kal na rian kha chuak ka ci okay rian dang na kawl ṭhan la na damnak tu na dam kho lo kha vanlawng ticket a phiat kal hi ralbawipa hi a umnak in zei can dah hla Jesuh rak ton a fapa damnak ding caah come on Na pi kha nangmah na kalpi hau lo, a tho kho lomi kha nangmah kal law va tong law i tonghter na pi can ah. Hi Gentile minu hi a fa can ah Jesuh va ton. It's simple. Come on, Chin people. It's very simple. Don't confuse, right? tong lai cun okay va kal ko a dam la ti kir a va kir lam an i chawnh lio kha fa rak dam ko cu. Cucaah evangelist pa na va ton in na va ton ah khan na nu kha rak dam kho, na fa kha rak dam kho, na pastor pa nih nangmah na kal thlacam ding ah na fa kha inn ah ma ra kho lo, na fa kha rak dam kho, come on. Thla cu kan tam tuk cang an dam kho lo, sizung kan kal lengmang an dam kho lo, si kan ding man dam kho tuk. Na tuah bal lomi tal damnak tu kan chim lengmang i ṭhawl au kau lengmi rak tuah hmanh. Rak tep. Na tehte ka rak zum. Nawl zong rak ngai. Ngaihthiamnak damnak nih mi kha rak ngaithiam hna. Ai fia hi pi ni cu Thiang Thlarau na kan bawmh i a tam tuk Thiang Thlarau na kan theih bal lo lai mi kan theih la kan chimter i a tam tuk cang. Hi kha ta khan siseh law cucaah donghnak thlacamnak kan rak tuar rih hna lai. Na umnak khan na umnak in na umnak hmun ah na nu zawtnak, na pa zawtnak, nangmah zawtnak, na pi na pu zawtnak, nangmah na si lo hmanh ah na hawikom an lungfahnak kha broken an um maw? Taksa an si ah thinlung thlarau dermi an um maw? Ṭhawnnak rial lo i ummi an um maw? Rian hngakmi hna Khatiang zeizong vialte Jesuh Khrih rami kha pakhat hmanh an kir a damter dih hna ti. Cucaah kan Pathian ka hram ah kan rak tawng hna la, kan Pathian ka hram ah kan rak chim hna la, Jesuh ka hram ah kan rak chim hna la, Jesuh ka hram ah kan tawng hna la, Thiang Thlarau ka hram ah kan chim hna la, Thiang Thlarau hmai kan tawng hna la. Ka rak kan sawm hna rak tawng ṭhan. Oh, khila makasi saramaka Christian maka hili feshike. Kan Pathian a langpatlang ah a ummi lam nai te lawng a ummi makasi vawlei cung khua kip ah khat te. Chim duhmi cu biakinn in thla nan cam lawng kan damter khawh hna ti. Cu lawng kha bantuk Pathian lawng ka si lo ti a langpatlang kan damter khawh hna ti. A langpatlang in a bia thla a damter dih hna. Cucu bia kan rak thlah. Jesuh nih bia thlah i a lang an damter hna. Va kal law a dam ko la ti. An zumh i an lawi i cu caan te cu an dam. Kha rak zum. Rak zum law rak i tawng. Rak zum law rak ṭhawl. Rak zum law rak chim ve nangmah nih. A ṭhawl kho na si ve, a tawng kho na si ve, a chim kho na si ve. Authority kan Pathian nan pek. Zumhnak in rak tawng, zumhnak in rak chim. In the name of Jesus. Oh, Heavenly Father, heal them all. Jesus, heal them all. Holy Spirit, heal them all. Ai tawng i nawl a ngai i a tuahmi hna nih damnak hmu hram ko. In the name of Jesus. Amen, amen, amen. Kan lawm tuk hringhran. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually. Peace be with you. Nan cungah thangdaihnak um ṭhan ko seh. Rian lo mi hna rian hmu ko u. Nan pawcawmnak ah phaisa men ah phaisa hmu ko nei ko. Taksa dam lo mi hna a langpatlang damnak kan tuahnak ah damnak an petu hna kan Pathian nih in pe hram ko hna seh. Jesuh nih in pe hram ko hna seh. Thiang Thlarau nih pe ko hna. Vanmi nih in pe hram ko hna seh. Nan i karah, nan thawh karah, rian nan ṭuan lio ah, nan kitchen ah, nan washroom ah, nan ralram ah. In the name of Jesus. Amen, amen. Part ṭhen ah kan i tong ṭhan te hna la.